Ministru Petróleu no Rekursu Minerais deklara, estoke enerjia rai-laran daudaun ne'e disponivel hela. Ministru Francisco da Costa Monteiro hato'o informasaun ne'e hafoin halo audiénsia públiku Komisaun D, ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Iha audiénsia ne'e, relata ba Komisaun D kona-ba seguransa estoke mina no kombustivel iha territóriu nasionál, no mós kona-ba akizasaun governu nian ba presu sasán iha merkadu. Governante ne'e dehan, karik akontese presu mundiál sa'e maka'as, mak governu sei foti medida ka planu estratéjia hodi mitiga impaktu maka'as ba sosiedade. Maibé até à data, estoke aseguradu, tanba governu iha koordenasaun di'ak ho kompañia importadór prinsipais kombustivel nasionál, katak Timor-Leste nia seguransa enerjia disponivel hela. Enkuantu parte ANP sei halo kontrolu nesesáriu, no governu orienta ona Timor Gap atu kontaktu ho omólogu sira iha rejiaun ASEAN, atu haree karik funu ne'e persisténsia kontinua, mak governu sei foti alternativa hodi Timor-Leste labele tama iha faze krize. Kolaborasaun kona-ba kestaun seguransa, stok kona-ba kombustivel sira iha territóriu nasionál, no mós pozisaun Ministériu nian, governu nian, kona-ba presu sira ne'ebé mak iha merkadu ne'e, i inflasaun de presu mundiál ne'e saida maka governu espera ona, se akontese, i karik akontese, presu sa'e, karik estratéjia, planu governu atu mitiga impaktu maka'as ba sosiedade. Ne'e mak objetivu prinsipál di ami mai atividade etus, kompletu para atu fó esplikasaun uitoan, fó informasaun uitoan ba sosiedade. Saida maka ami bele partilla iha ne'e, katak governu to'o momentu ida-ne'e sente aseguradu hela, i husu ba deputadu, média sira, no mós públiku em jerál, para katak to'o momentu ida-ne'e, governu em koordenasaun, bolu mós entidades, kompañias importadores sira, prinsipais iha mina kombustivel nasionál nian, informasaun atu bele katak ita, em termos de seguransa enerjia, iha hela. Klaru, kona-ba presu maka iha mudansa uitoan, maibé se ita halo referénsia ba ita rejiaun ida-ne'e, ba nasaun sira ne'ebé maka adota merkadu livre, ita-nia presu sira ne'e apropriadu hela, razoavel, kompara ho saida maka akontese iha nasaun sira ne'ebé maka merkadu livre. Por ezemplu, petróleu, presu rua depois de funu nian sa'e maka'as tebes, petróleu sa'e maka'as tebes, mas ita-nia ne'e depois de semana, semana rua, sa'e. Tanba stok anteriores, stok sira, koordenasaun la'o di'ak, ANP mós sei halo kontrolu ne'ebé maka nesesáriu, fiskalizasaun ne'ebé maka nesesáriu. Timor Gap, hamutuk ho Timor Gap ne'e estatál, iha ona koordenasaun Ministériu para atu haree mós kontaktu ho omólogu sira iha rejiaun ASEAN nian, no mós CCC, para haree se funu ne'e persiste ka kontinua nafatin, alternativa saida mak ita iha para ita labele tama to'o iha faze ida krítiku katak ita-nia stok menus demais liu, presu sa'e nafatin. Ne'ebé, governu halo hela esforsu hotu, ida-ne'e mak partilla Parlamentu para hatene katak ita preokupa, Maibé situasaun ita iha kontrolu, ita iha esforsu ita ba mitiga efeitus kapás de perdas de servisu, husi kontinuasaun de fundu karik. Enkuantu Prezidente Komisaun D, Deputadu Ricardo Batista konsidera, funu iha Médiu Oriente fó impaktu boot ba presu mina, tanba transportasaun ne'ebé liuhusi Médiu Oriente hasoru hela problema. Nune'e iha audiénsia ho Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, husu asaun no medida saida mak governu sei foti, wainhira tama iha situasaun piór. Petróleu tanba transportasaun, buat sira ne'ebé mak liu husi Médiu Oriente, i hasoru problema. I nasaun sira ne'ebé mak agora konflitu ne'e, nasaun sira ne'ebé Iran, nasaun sira ne'ebé besik iha Médiu Oriente, nasaun sira ne'ebé produtór ba mina no gás. Ne'ebé ami bolu sira mai atu hodi rona, tanba iha semana ka rua, ida rua liubá mós preokupasaun mós husi deputadu sira, nia hanoin oinsá maka problema ne'e, karik ne'e, impaktu husi problema ne'e ba iha Timor, iha ita-nia nasaun, ita hatene agora presu mina, impaktu mina sa'e. Husi impaktu mina sa'e ne'e nia komesa alarga ba iha setór sira seluk. Liuliu ba setór transportasaun, i mós ba ita-nia nesesidade sira seluk. Ne'ebé hodi nune'e maka ami bolu señór ministru mai, atu rona took sira-nia hanoin kona-ba situasaun ne'e, observasaun ne'ebé sira halo, i asaun saida maka medida sira ne'ebé mak sira atu toma se karik ita tama iha situasaun ne'ebé maka piór liu husi situasaun agora. Mas depois de ami bolu sira mai, rona sira-nia hanoin, i sira esplika kona-ba, ko'alia kona-ba presu mina ne'ebé mak la'o hela. Ami ita-boot sira mós akompaña, ita-nia presu mina mós la'ós saida maka'as ne'e, ne'ebé mak ita bandingkan la'o ho neineik, akompaña hela situasaun ne'ebé agora ida-ne'e ita akompaña. I segundu maka ami husu oinsá preokupasaun stok rezerva ita-nian, se karik situasaun ne'e maka nia dada tan uitoan. Se funu ne'e mak dada tan uitoan, oinsá ita-nia rezerva ne'ebé maka ita iha. Ne'e mak ohin señór ministru mós esplika ona, sira bolu ona parte importadór sira. Ita hatene katak iha Timor la iha kompañia barak maka hatama mina direta. I mós mina ne'e la'ós buat ida ke fasil para ita atu halo, hanesan buat sira seluk buat fasil atu hatama. Maibé sira bolu ona kompañia sira ne'ebé maka importadór sira, Saco, Pertamina, no sira seluk tan. Saco, no sira husu sira-nia hanoin, i hodi haree katak sira-nia preparasaun to'o ne'e. I informasaun ne'ebé mak ohin ami hetan señór ministru katak durante Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e husu públiku atu labele pániku, tanba Timor-Leste sei iha situasaun normál, kompara ho nasaun seluk, hanesan nasaun Austrália no Singapura, ne'ebé presu mina sa'e maka'as. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.